Nyob zoo no. Koj lub npe hu li cas ne? Kuv lub npe hu Paj Vuam. Ib hnub koj ne? Kuv hu Phuab. Phuab los? Neb yog viv ncaus los? Phooj ywg yom. Paj Vuam xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Lis os. Xeem Hmoob Lis. Koj ne no? Xeem Hmoob Tsab. Hmoob Tsab yom. Nyob qhov twg tuaj puas paub hauv neb os? Kuv nyob Phu Ngam Nwm. Phu Ngam Nwm. Koj ne? Kuv nyob nram Mab Nuaj. Mab Nuaj yom. Ua li cas neb yog phooj ywg neb tsis yog viv ncaus los neb muaj tsawg viv ncaus ib leeg na? Kuv muaj ob viv ncaus. Ob viv ncaus. Es yus txiv tas lawm tshuav koj ib leeg xwb los? Li ntawd koj thiaj li mus ua viv ncaus rau lwm tus yom? Me hnub koj ne tsawg viv ncaus? Muaj peb leeg. Peb leeg yom, yus txiv tas thiab los? Yog li ntawd neb muaj hmoo kawg. Kav liam cov niam txiv ywg ib plab mus yuav txiv lawm los twb muaj cov sab nraud thiab yom? Ua li cas koj muaj hnub nyoog tsawg xyoo lawm? Kuv twb muaj 20 xyoo. 20 xyoo. Koj ne? Muaj 23 xyoo. 23 xyoo. Tab tom txog ntu txawj txawj ua nyab yom? Los yog dhau qhov txawj ua nyab thiab na? Dhau los? Tej cov nyab xab maim no 20 30 xyoo los nkaus tseem tsis tau txawj ua nyab heev thiab suab yom? Txawm yog thaum ub thaum ub muaj 14 15 xyoo lawm twb txawj ne. Ua li cas tuaj ua si nyob rau xyoo no pom neb ob leeg xwb tsis pom neb ob tug hlub yog vim li cas tsis nrog neb tuaj? Tsis muaj los? Me hnub koj ne? Tsis muaj thiab. Koj dag xwb os. Tsis ua cas. Cov tab tom sib saib peb no tej zaum lawv ho nyiam neb los yog xav ua phooj ywg nrog neb no neb sim qhia neb tus npawb xov tooj los yog Facebook lawv thiaj li tiv tauj laib rau neb yom. Es txawm ua phooj ywg thiab tham yog tias sib nyiam no los ua tus hlub los yeej tau yom. Koj tus li cas? Kuv tus Facebook Paj Vuam Lis no. Npawb xov tooj neb puas muaj? Tsis nco qab. Xab maim no peb siv Facebook ces qhia ntawd xwb yom. Puas nyob vaj li cas li lub npe na? Nyob vaj qhov Lis nkaus xwb. Lis xwb yom. No koj tus ne? Kuv tus Fev Nkauj Hmoob Kev Deb no. Sau puas nyob vaj li cas? Nkauj Hmoob ces nyob vaj Kev Deb. Li ntawd zoo siab tau ntsib neb na. Txawm tias nim no tsis tau ntsib tus hlub tshiab, txawm tias tus hlub qub ho ua chim siab thiab tsis chim siab nws ho tsis tuaj no los lom zem nrog neb tus kheej xwb yeej zoo na. Ua tsaug ntau los. Nyob zoo no. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne? Kuv lub npe hu Vas. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Xyooj os. Nyob twg tuaj puas paub no? Peb nyob Phoos Xas Vam ne. Phoos Xas Vam Nws los? Koj muaj hnub nyoog tsawg xyoo lawm? Muaj ntau ntau xyoo, 21 xyoo. Puas kawm ntawv lawm na? Tsam kawm ntawv kawg. Kawm nyob rau qhab dab tsi os? Tam sim no kawm xyoo peb. Xyoo peb kawm dab tsi ne? Kawm kas khab xav kuv. Nej muaj tsawg viv ncaus? Muaj plaub viv ncaus, cov no ib yog cov no, cov wb lawm tag nrho. Ua cas tuaj si puas lom zem thiab? Kuj lom zem, nyuam qhuav tuaj txog kiag. Tuaj txog thiab puas yog? Tos peb ntsia tias cas nej qhov nab no hnav ib yam nkaus, nyuam qhuav pom nej, nej nyuam qhuav tuaj yom? Yog kawg, peb tuaj li li. Ua dab tsi tuaj li no li? Es tseem sib tos thiab muaj lwm tsev. Ntxim hnub li koj muaj hluas nraug zoo los no? Hluas nraug muaj. Muaj lawm los? Yog muaj cov xav ua phooj ywg rau koj no puas laib? Laib kawg. Laib los? Yog li sim qhia koj tus Facebook lawv thiaj li tiv tauj laib rau koj tsam lawv xav phooj ywg rau koj. Kuv tus Facebook lub npe hu Maiv Puv. Maiv Puv no los? Sau li ntawd yuav pom koj thiab. Yog kawg ntawd. Npawb xov tooj neb puas muaj? Npawb xov tooj 52062994. Yog muaj tus xav phooj ywg no los kuj txais lawm thiab na. Ib tsam koj tus hlub tso koj tseg ces thiaj tau nrog lawv tham kom txhob mob siab ne. Puas yog? Kuv tias txawm muaj tus hlub zoo los kuj ua phooj ywg nrog lawv thiab na. Li ntawd zoo siab tau ntsib koj me no. Kom xyoo tshiab no koj los lom zem na. Li ntawd, ua tsaug ntau los. Nyob zoo no. Nyob zoo. Thov txim, koj nyob qhov twg tuaj ne? Kuv nyob tim Phu Nkas Ob tim xwb. Phu Nkas Ob los? Npe hu li cas? Kuv hu Dawb. Koj Hmoob xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Thoj. Xeem Hmoob Thoj los? Koj Hmoob Thoj ntxim hlub li. Tsis ntxim hlub li os. Cas koj Hmoob Thoj li cov zoo nkauj xwb ne yom? Lawv zoo xwb, kuv twb tsis zoo. Raws li kuv saib mas zoo txhua tus. Li ntawd ua tsaug, tseem pab kuv thiab. Koj muaj tsawg xyoo lawm ne? Kuv muaj 20 xyoo os. 20 xyoo lawm. Koj muaj tsawg viv ncaus? Kuv muaj ob tug xwb. Ob tug xwb. Koj yog tus hlob los yog tus yau? Kuv yog tus yau os. Tus yau los? Yog tus nkauj ntxawm yom? Cov ntxhais nkauj ntxawm yeej zoo nkauj yom? Ua tsaug, tseem qhuas thiab. Ua li koj niam koj txiv lawv hu li cas? Hu Ntxoov Huas Thoj no. Yog li ntawd tag nrho neb tsev neeg tsawg leej? Peb tsev neeg tag nrho yog rau leej xwb. Los zoo kawg yog li ntawd. Ua li no koj tuaj si nyob rau hauv tshav pob no puas lom zem thiab? Kuj lom zem me thiab mas. Lom zem thiab puas yog? Tsis coj tus hlub tuaj los? Tsis muaj tus hlub coj tuaj. Tsis muaj tus hlub coj tuaj li. Ua li ntawd yog tias cov phooj ywg no nyob rau hauv lawv saib lawv ho pom koj lawv ho nyiam rau koj no, ua li lawv xav nrog koj tham no puas laib thiab? Yog li ntawd no koj puas muaj lej xov tooj los yog Facebook tej thiab? Ua li koj tus Facebook sau li cas? Dawb Thoj no koj rau daim duab zoo li cas? Tsho xim dawb los? Ua li koj tus lej xov tooj ho yog li cas thiab? Lej xov tooj yog 02097341971. Yog li ntawd no yog tias cov phooj ywg lawv saib pom koj yog tias lawv nyiam rau koj no lawv hu los nrog koj tham no ho pab txais lawv thiab teb lawv thiab. Li ntawd no yog tias lawv hu los nrog koj tham no los koj ho no nrog lawv tham thiab koj ho pab txais lawv thiab. Es li ntawd zoo siab tau ntsib koj na thiab ua tsaug rau koj lub sij hawm. Nyob zoo noob xaus. Wb puas tau sib ntsib dua ne? Tsis tau li. Tab tom ntsib no yom? Thov txim, koj lub npe hu li cas no? Kuv hu ua Maiv no. Maiv xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Xyooj os. Hmoob Xyooj yom? Ua nkaus Hmoob Xyooj yeej ntxim hlub yom? Nyob tej tug tus lawv nyiam xwb. Tab sis kuv ntsia koj yeej ntxim hlub. Ua tsaug. Koj yog tus ntxhais hlob los yog ntxhais ntxawm ne? Ntxhais nrab. Ntxhais nrab los nej muaj tsawg viv ncaus? Muaj plaub. Plaub yom? Ua li cas tuaj ua si hnub no yog thawj hnub los yog hnub thib ob lawm koj na? Thawj hnub xwb. Tab sis hnub no hnub thib ob yom? Koj pom tau tias hnub thib ob nyob rau peb caug xeev Xeev Khuam no zoo li cas xwb hnub no? Kuj lom zem thiab mas. Lom zem lawm thiab yom? Tab sis neeg tsis coob npaum txhua xyoo. Tsis tau coob npaum txhua xyoo yom? Tab sis kuv xav lawm tias tag kis neeg kis mus mas haj yam coob yom? Tej zaum rau qhov tias nej cov hlub nyob deb deb tsis tau tuaj ne puas yog? Tsis yog, nyob rau tej tug cov muaj tus hlub deb tej tsis tau tuaj txog. Thiab tsis tas li ntawd los ua peb Hmoob ces qhuav yog yuav caiv dhau tag kis xwb ne yom, ces lawv ib co tseem npaj siab tuaj ne yom. Koj puas hais tau ib ob peb lo lus rau cov phooj ywg lawv nyob tom vaj tom tsev lawv tsis tau tuaj kom lawv tuaj koom peb thiab, seb koj hais tau li cas? Yog cov phooj ywg tsis tau tuaj kom kuj, txawm tias muaj muaj kab mob los nws kuj, tib neeg kuj tseem tuaj ua si kuj tseem lom zem thiab, yog leej twg tseem nyob tom tsev no los kuj tuaj saib li no, kuj lom zem thiab. Li ntawd no zoo siab tau ntsib koj los. Thov kom xyoo tshiab no koj los lom zem thiab kom ntsib tus hlub raws siab xav na. Ua tsaug ntau los. Nyob zoo no. Nyob zoo. Thov txim, koj nyob qhov twg tuaj ne? Nyob hauv no thiab. Nyob hauv no thiab. Nyob lub zos li cas? Nyob Phoo Mi Xais. Phoo Mi Xais. Koj lub npe hu cas ne? Hu Hnub. Koj Hmoob xeem dab tsi os? Xeem Thoj. Xeem Thoj los? Cas nkauj Hmoob Thoj zoo nkauj luaj. Cov no nej tuaj tsawg leej os? Plaub leej los? Cas pom koj ib leeg xwb? Los? Koj muaj tsawg xyoo lawm? 19 xyoo los? Tab tom zoo coj mus ua nyab yom? Hnub no tuaj ua si tsis coj tus hlub tuaj los? Tsis muaj. Ua li ntawd puas kam aib nrhiav ib tug rau koj thiab? Los, yog li ntawd no yog tias cov phooj ywg lawv nyob rau hauv lawv saib pom koj muaj tus nyiam rau koj no lawv xav nrog koj tham no ua li koj puas muaj Facebook los yog lej xov tooj tej? Ua li koj tus Facebook sau li cas? Li cas no? Sau ntawv Nplog los? Ntawv Hmoob. Ntawv Hmoob sau laib ntawd thiab? Laib los? Koj rau daim duab sau li cas? No. Nyob zoo. Thov txim, koj nyob qhov twg tuaj ne? Kuv nyob Phoo Xab Vam, npab Phoo Xab Vam. Npab Phoo Xab Vam los? Koj npe hu li cas ne? Kuv npe hu Nkauj Nag. Nkauj Nag, nkauj Hmoob xeem dab tsi os? Kuv xeem Yaj. Xeem Yaj los? Cas nkauj Hmoob Yaj ntxim hlub luaj li. Kuv tsis ntxim hlub thiab. Cas nkauj Hmoob Yaj raws li kuv pom ib co zoo nkauj xwb lauj yom? Ua li koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 14 xyoo. 14 xyoo los? Koj puas muaj cov niam laus los yog viv ncaus tej thiab? Kuv muaj ob tug niam laus. Ob tug niam laus los? Ua li koj yog tus ntxhais ntxawm los? Ua yog ntxhais ntxawm yeej zoo nkauj thiab ntxim hlub yom? Ua li koj puas kawm ntawv lawm? Kuv kawm. Kawm ntawv mos dab tsi os? Mos 4. Muaj plaub los? Tab tom yog xyoo nyuaj nyuaj yom? Tab tom yog xyoo yog xeem cuam xav. Ua li hnub no koj tuaj ua si nyob rau hauv tshav pob no puas lom zem thiab? Kuj lom zem mas nyuam qhuav tuaj xwb tsis tau paub yog. Los tsis coj tus hlub tuaj los? Es tseem tsis tau muaj tus hlub. Tseem tsis tau muaj tus hlub li. Ua li koj puas kam kuv nrhiav ib tug rau koj? Kam kawg mas. Kam los? Yog ntawd kuv nrhiav ib tug hlub rau koj na. Tsam ib ntsis cov phooj ywg lawv nyob rau hauv no yom, lawv ho pom ces lawv ho nyiam rau koj ces lawv ho xav nrog koj tham thiab na yom. Ua li ntawd yog li ntawd no koj puas muaj Facebook los yog lej xov tooj tej thiab? Kuv tus Facebook es yog es Nkauj Nag Yaj. Nkauj Nag Yaj no yom. Ua li ntawd koj tso daim duab zoo li cas? Kuj tsis paub piav. Tsis paub piav thiab. Ua li ntawd yog li ntawd koj puas nqa xov tooj tuaj rau ntawm no? Kuv tsis nqa. Koj tsis nqa los? Ces yog li ntawd koj tus lej xov tooj li cas? Lej xov tooj tsis cwj. Tsis cwj lawm. Tsis cwj li ntawd ces yuav tus hmiav xwb los laib mas yom. Es yog li ntawd yog tias muaj cov phooj ywg lawv pom koj lawv nyiam rau koj no lawv coj phooj ywg rau koj thiab lawv hu los nrog koj tham no, thov koj pab txais lawv thiab teb lawv thiab yom. Laib kawg mas. Li ntawd no thov kom xyoo tshiab no koj ntsib tus hlub zoo thiab raws li siab xav na, es zoo siab tau paub koj. Zoo siab tau paub. Li ntawd ua tsaug na no. Ua tsaug.